Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin gajing du degi bobon banai benishim benta giji elek kai nagada gajing wan lin shop ka khlam covid kha khandai menta ka kenti ki khna kilayo wan phai biang sigi program kilan men agajing le jurep unosa hima ya kaslam ig kai jong ka young talents badminton club la ui gajing wan ishim benta ki khna agane ka program kilan men kani gajing yo ban kilan met kelawan hadin bala ai jing bet ka sarkar jilla nagabenta ki katu kani giji elek kai ki bami tengkhu paramet lani ke non contact sports ti kumta ga YTBC gala chaprang yagne program aji kai daga bobot ru ikendon kat kumbala batha daga sarkar kum gijing pine jinga iwei ni iwei pat gijing penan kam lagi jong kitia rele kai bat kiwei khnang ban lai gijing bet na khunyang jing pang covid khat khandai Kerteng juga kedai Mark Rafael Jala song sa mulai muyong jukung te ngalong iwei player pe le akai ne ko indoor mudat baki indoor stadium maka juga por ko physical instructor wa hikai ka fitness ne te kendiat ngasuka ban batai ikjing e ba nadu bawan ketika klam coronavirus te nadu bawan ketika klam kala kata hadu kata-kata yang ngi kena le akai pada ka juga por ko kena kuliah te hakaba kumensu batai aku ngi kendiat senam balak bio ban practice dikena full practice kumensu ong te hendai nadu bawan ketika klam kala tut hadu kata-kata bagi mi alat syuk di wala kata rungi klem songtat hakaba isa jongi isa sani warjri I walangi syong halaki yang kisam I jusan yang gitu ki video hakaba ngi step janbit dan ke online exercise hakaba ngi borok ni players in follow gitu ki exercise ki bala kayak tu pan ngi jula teng jonga ga dei peni enrich karbuli song sa ko mulai rehab ti bang kuliah ekan ni kalan ka ba kisidong ka physical education ti ngapuliah po Maharashtra ti kadika degree college of physical education yom ti akan tengah po ti ini lawan do shani ko ka lockdown tinggal adu no yaki jingkuliah jung isti tinggal awan siti teh hakum kani ko pat niyo ikani kala ti ka bangin yo ngarap lang ni ko ke indoor stadium kom kita physical instructor lani biom data bukan pet yaki fitness ki ti kani oh ya tu sport ni long mo ki home exercise ling bagi video call ki jongi tangba nasno ba ka bahas bun gede mengiwan hi dala dia hane po indoor kan kayo banginyo ya keren lang iwe lani yo banya katagen ke jingnya dei iwe nama bangi dai syong thana yeng lu ting kila bun tang bagi kila kai tang ke mobile lani ke TV tiling bagi jingwan ki joki hakere por ya ka bagi jo bagi hikai mengiru yo experience le jong namang ngimpat dei ki bala ada pas dikena tama nidang dei ki badang kuliah after tama ila yo ka jing experience ke jungi tu hakere por bat kumju kini student kiba kiwan kan yo kiyo langka ta kai kamu ila dan kamu instructor ila so tenat kin banle ro kabupaten jonga de Esther Rinja Rafa Rinja Nadu pajak ketika coronavirus dan ini juga one practice show lagi ni happen sulit lagi online dan isa jungi isu divide ni into group ni happen dek ki exercise na phone ni hap le lang naka gile naka zoom tinggi le lang ka physical fitness jadi kumunta pet bagi la awan practice la awan biang ti kai kamjing cha thia da bar baki phone ki exams and ki assignments mahaban pindap tambah lagi ona ti ngawan bet dan bar ni yo physical fitness ni apa biang ni yo physical fitness ni apa biang jadi kambat ka phadu ka kwat kya jadi kumta hi an dari wan rugim te bandung brio than ha bandan social distancing Nadu badminton show kini ki tournament ki state championship juni ke New York hi ki jung tuna nomor bangin la ban pet hakanu ka yu bagi duna banda kai hakanu ka yin la ban tip ti tan bok bangin ya yo yang kan wan bang ki pon shwa bangin yo kai yang yin yo participate yang hagi different kind of ki tournament ki state championship ki inter school
Kakiteng jangan di Elsa Rika Undang ngasang sa po mulai puri de Sepang kini ba syakhat Sepang jangka Indian Camp de long ijit na nila po Meghalaya Association de Academy bang lead practice kade po Prakash Padukon po Bangalore ngalit cete gi buan gi jing per long ni dang kam duna shane long gi jing kai shane de la lit cete long ni buan experience e gi jing kai long dang buan gi jing pakla it gi competitions bang ju participate long district the inter school states state nationals the but giwe long gi friendly tournaments e ko time Habay dia pergi nasional. Jangka national saya participate bukan di Jakarta, Bangalore, Hyderabad, dan juga jangka Northeast juga Sikkim ni. Na ba ngilit jangka tu nationals iru ki kena ki pun ki bela train repeat nilai pat ngilit makanan mi orang ni yo experience de ni kamlan shoot na ki players kita players for state level de agak state level la dan ni pun ni bayo gold dan silver Aku boleh jadi yang nong saya nyima belak loy benuan ring ikan ni ke video nak kita ke kena kita ke jemento je kena ngang di komun instruktor jong kani ka Young Talent Badminton Club ni nak kalian Young Talent Badminton Club nilai perkat dah kumui pat hakaba kumno bangin ai training i kena wat ye kitu ki bamnang ide akai badminton ru ngila khot ye ki ngila penyang subhai ki bakin wan syakani na mungkin yo ikata ka physical training jo ye kini ki kena bunsian ki kena shu shong hayem shu pulut por rai dakilai i ye ki jingle jo ki kena kalalong ka jingerap shibun ye ki bakin lain nak jing sneo nak ki kumbak ni i hakani ka pertai ka mentah bun ki kena mentah kelas dangi bun menyewan cakani hakaba kumba arpho ne lai phomut ki kena kelas dang bani join hakaba ki kimi ki pa kelas dang menshim interest hakaba pa ki kun hakaba wan ban eye training ban sha training ya ki hakini haka physical fitness aku instructor ngawan ban i ki kena ikino ki exercise ki ba ki dan kam ban le ki kena ngayalam lenti ki hakalenti ka badai kenang ba kini ki kena ke lai ki bro ya kawai TBC lasang hau arajar katsau nadu arajar katsau ngilai sedang ban eye training ki kena kini ka undur jongka mulai modal beki nadu tu senam ki kena kila don kumba nadu basdang kamu ki don kumba shipomut ai hak tu kopor ngilai yo ban le kai ka state kila don ki kena arngut ki bela yo ban represent ni ka national tim ngila sedang menya suki kum ka club ngilai yo bun ki kena ki bela yo balat ban le represent ni ka state haki national level beper kum haki junior sub junior women national senior and but haki we de donru na pning ki kena ki bala shajet hai Indian Camp de kalong ka jing sukumen ka bakraw kum ki kena khasi jungi kilayo kala benlet train hakata ke jaka ka ba kata ka academy ka ba kiyo ban train kalong ka bayarap sibun kum ki kena kiyo ka boxer ka kalong ka plilat iki kumno kin la ban promote ban i ki we pat karkom le ka jung ki we ki kena shabar jung ka state nakaliang jok club nila shim sibun gi jinge akabai de bet ka financial sponsor ki henrai ni ngimshim la song thai nila ya nak por sikapor kidon ki brio ki belayarap ni desungu sisa kita ki brio ki belayarap ki de i ki jing trestom ke jongi kum ka club ban mi sibun ki kena kumno khamtam ki kena khasi jongi hakaban tep kumno ban yele kai yakani ka jengele kai ban bakin sutu bakin light nak ki bro kamtam mah kani ka perthai pi bubun ki jing snew ki la ap thap pa nrai ni na kaliang ka klub ni i kata nrai wan ra ki kena ban pen bhai ki dan ro ki kena ki bom poi sakata ka level nrai ki smart hi ban practice ki mi pa ki kentu ki dei bendu jing kerman nrai ki yo kalat ban practice ni kalong tang ke jinge kendu ke jongki bat ki kena ka pot practice kili anda kila poisi kila thaj kin kwa shu balik sang sini stai kiyo ki light na ki bro
bun sien ni kum ka klub ni ai ni hikai ya ka disiplin ki kena kum no bakin long kum no bakin nya kum ta ter ni nak liang ka klub ru ni dan kata ka training lada ki kena kim la man krekot kim dak man krekot kim la man wan training ki hab krekot chua kin sawan training lada kim dak krekot ki kimi ki pa bun sin ki report ni pi ki kun ni ki long kum ta kim ju krekot kim ju ai ni di ki wan ni ki layo dak punishment ju ki ka long ba ki exercise ba nimdai bangi show ni bom ni retang dak ki exercise kata ka di punishment ka pet sutu iki kena na nakaliang instructor bonsin ngas hakini ki lockdown ki lai banai lockdown ngasai ong ki kena nginyele video call nga ong kena iwi piwe nga call nga ong nginyele video call ngan pe sen yang ki video jong pi pile exercise yang menta kidon ki Google Meet bat ki WhatsApp ki call pra kena am tu ki le exercise ke ke bakile maki nga ngalai ka rutin ki bakin le rekisten yang nga pe ki ke jing duna bonsin ki kena kisim mentah kini kalau ke jikaman ke bakrau hal ada kena kumah kani ke lockdown ke kisim jigi ban mi sabari ada kisom hayeng ke pelupor ki bomlong bentoy ada ki latip ya kapor bele exercise ki laki dan step ki lele exercise after that janmiat hadin kata pada janmiat ki sedang ke exercise ki sutu ya kapor but ki bakile exercise ki daring video but kin kisen changa but ngaki ongsa hanu ngabakla hangnu ngaduna penbet lang katai lengba kani ke lockdown hak pedeng jongi para ki kena bat ni ki coach ni yarap ki kena bakin num sokhat ni aila ki bakin practice hayeng ni nak kaliang ke club ni dedap dak jingsungu ke bakrau ya kedor basnong mulai menbeki ni rong basnong ba biar kar mujai belah syah ini banwan practice kum hakani ke por ben aila ini lengba ke jing ke protokol ke IMI lengba ke state government nila follow ya kata nila yat ya kalenti kata ban nila yo ya kani ke Indo Stadium ban training ya ki kena klem ke jing khang nak liang ke snong ba kador snong bat khamtam nga ai jing khuble ya ka ye chairman jo ka Indo di ba di khomwer tur iju ai mesim ki kena nak kapor bakin man practice bakin num song hayem but encourage hikai ki ya kalenti ke babha ba kimde ban song hayem ban poi saka practice bun ki kena ki yo mensiam mentangi nang bun ki kena yo kala ban practice lingba ke jing ai mensiam jeng iba di khongwer ibalong i chairman jo ka Indo committee but kublai bun ya baro ki brio ki support ingi nakapor sakapor khamtam hakabang iskum kani kapor ngisem ka jing sutam hakaban yo ya ki sponsor lane ki jingno senyang henre kat bangi karpat kidon ki brio ki bayarap ki sutu ya ki jing trestom kum ka club kublai bun